saenelwa le ho putsalatsa ke President Donald Trump o dutisa mathe ke monate wa ona e kare ka be ile wa leso matla a molao ono o sebelekeleng sa ona se o tlhalosang o bopelletse hodima leano le reng lekala la matjhabeng la Amerika ka mehla le lokela ho sebeletsa tlasa moralo o behang Amerika pele ho bohle. Moralo o tla araba dipotso tse reng na Amerika e fela e tla bolokeha, na e fela e tla ba matla, na e fela e tla atleha moruong dikamanong tseo di lenang le tsona di atleha. Ke lemoha hore banna le basadi ba ile ba lekgotleng le phahameng la Lesotho ka boipelaetso ba tshegetsa nyewe e hlahletsweng ke Mmathatho Dipholo, mosadi wa Dr. Tshepo Dipholo. Le hoja ba ile ba qetella ba thusitswe ke mapolesa, mosebetsi o ne o se o entswe, setjhaba se bone dipontshua tsa bona ba nyatso, molaetsa wa bona o se o bile o setse lefatshe. Seboka sa DNC sa Lesotho le Afrika Borwa ha se a tshwarela Basotho molemo wa letho ntle le ditshepiso tsa lefela. Mmuso wa Lesotho o boetse o fane ka metsi a Lesotho mahala. Basotho ha ba fumana letho dipuisanong le ditumellanong tsa maobane. Metsi ke oli kapa kgauta e tshweu ya Lesotho ha a lokela ho dumellwa ke bahlorisi ba Lesotho le Basotho ka thutswana ya moana jwalo ka ha ho etsahala. Maikutlo a hore Basotho ba se ba ka nna ba fuwa monyetla wa ho dula Afrika Borwa matsatsi a 90 ha fane ka tshepo ya letho hobane ha re tumello eno ha ena ho fa ya itshwereng bolokolohi ba ho sebetsa kae kapa kae Afrika Borwa. Kutlwisiso ya ka ke hore ha e fe Basotho tumello ya ho sebetsa Afrika Borwa, ba ntse ba tla tshwarwa ha ba fumanwa mesebetsing ba sena dikolomisi tsa ho sebetsa hobane tumello ya ho tshela le ya ho sebetsa ha se ntho e le nngwe. Tokomane ya mathomo ya DNC e neng e saenelwe Maseru pusong ya makgowa a mabedi e ne e na le temana e reng Afrika Borwa e tla ba Lesotho motjhophoro o le dumellang ho tswela lewatleng le ka Kapa Botjhabela, moo Lesotho le neng le tla ikgahela ditsiboho la dikepe. Tsela e yang teng ke ne e tla tswa ka la Qachaseneke Lesoba. Lediboho leo le ne le tla thusa Lesotho le Basotho ho hokahana le matjhaba le sa punyelletse ka hara Afrika Borwa. Le ne le tla thusa Lesotho ho se dule le mohaung wa Afrika Borwa, mohlorisi wa Basotho ya bitswang mohaisane. Empa dipuisanong tsena ha ya ka ya thetswa le ho thetswa tabeng. Lena ke lona lentswe la ya buang tselleng le re lokisang tsela ya morena. Aleikum Shalom, long life mmuso wa Lesotho, long live